Father's Day to all the fathers in the world. Happy Father's Day to my father, to yours. Wow! One. Tatang. Touch bala isa ka mo no? Isa ka na hanap pa daw. tatakay na na. Kilala, gina, tatakay na. Smile, gina. Ay! Naglaon ako. Mga lola.
sa inyong likod. Then mga kids, move backward. 3 steps. 1. Backward. 1, 2, 3. O sundan sa manong shell. Tapos, mahamay-hambal ni sila. What you're going to do is identify the voice of your child or your, ang ibang apo. Pauna-una sa pakot. So may timer na din, may na-assign na mag-time. Kung 1 second, kung alam pa lang siya sa first word, ipaktal mo na, balikid ka mo mga father. Okay? Aming practicean nyo na sa cry room, ihambal sa pinaka namin. 1, 2, 3, go! Happy Father's Day! Go! Next voice. 1, 2, 3, go! Happy Father's Day! Okay, next the voice. Everyone please. Waterfalls, waterfalls. Very good, very good. Okay. Okay, let's start. The voice of... Happy Father's Day pa. 1, 2, 3, 4. Nagbalik si Manong Jomar. May kadua-dua nga amay. Next voice. Okay. Next voice. Happy Father's Day. Duman ka mo ba pero wala si Manong Hungry din. Okay, very good. Ang atong next, we have... Happy Father's Day. Wala na maligid. Ang isa ko maligid ang isa. Totoo na maligid. Ayaw-ayaw pa siya. Bayan. Okay, again. Baligid. Yung pumatch kung sila na na baligid tayo. 1, 2, 3. Happy Father's Day. Okay. Ate Ra. Okay. Happy Father's Day. Gusto niya na bayinan. Gusto niya na bayin. Okay, wala nang balikid. 1, 2, 3, go! Siguro to. Feeling mo ang tingog. Lukso. Okay! Kilalang kilala. Sino to? Ang tingog? Aston. Yeah! Happy sa screen. Ang iyong boys. Happy Father's Day. Una, si Lolo. Happy sa Lolo. Kilala ni Lolo ang tingog ni siya. Loli ang papa nga dahil naupod sa balay. Okay. Okay. Next. Next. 1, 2, 3. Happy Father's Day. Boy. Happy Father's Day. Wala na makilala. Okay, last chance. Last one. Happy Father's Day. Wala din. Siyempre, ikaw bitamo bata, hindi mo na recognize ang kada tingog nga. Sa in-drive. Sa in-drive.
blessing. Okay, next. Wala may mabalikin. Waterfalls, waterfalls. Wala nagatingog. Happy Father's Day. Talikod, talikod. Happy Father's Day. BJ and Karen. Balikin si Papa Tuto. Katulong-tulong. Happy Father's Day. Oh, pwede ka sa bata. Ay, iba niya makakilala sa tingog. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Manolo. Happy Father's Day. Okay, last. Wala balikin. Oh, last. Happy Father's Day, Lolo. Something calling? Something whispering? Wala. Okay, next. Close your eyes. Happy Father's Day. Very good. Day. Talikod. Happy Father's Day. Okay. Wow! May nagbalikin. Wow! Ready na? Ready? Mga father? Okay, 1, 2, 3. Happy Father's Day. Oh! Si Lolo! Lasing-lasing kay Lolo. Daddy Lo. Okay, next. O, talikod, Japon, talikod. Hare. Happy Father's Day. Ha? Last. Happy Father's Day. Sino may nagpambal? Okay, correct. Brad Boning, Shem. Ato ba ni Brad? Okay, correct. Yay! Napakta ni Lolo ang tingog ni Shem. Okay, next. Sino ni? Very good. O, meron? Sino ni baka nga mahuloy o, no? O, last one. Oh, sino ni? Okay! Correct! Nagbalikid si Papa Danny Bird. Okay, next. Okay, ready? Talikod! Happy Father's Day. Oh, yan. May nag-answer? May nag-confirm? Wala may nag-confirm. O, liwa, talikod. Happy Father's Day. Nagduwa-duwa ang papa kung siya gito rin ibali ito ginanong no? Okay, very good. Okay, tingog na ko na mga papa. Dali. Wala may matulog sa screen or sa inyong bata. Wala akong bata, oh! Sige na gani. I love you, Papa. Sino to? Diwa. Okay, everyone, please keep quiet. Papa. I love you, Papa. Patas lang, papa. Sino to? Nagbalikid ka? Yeah! Si Rain to. Correct, Manong Jojo. Okay, si Rain sa screen. Okay, hindi si Rain.
Papa.